Asini roh hamadi hamu doho dame nasian debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salu na huria na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi para horasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu pawaluhon dung trinitatis dibahini luas hamu mahami lau mamaritahon hata de debata tutonga-tonga tasaluhutna mariti akun YouTube Bagasta Manalu Rumejuk Channel. Atong taparade maroha doho pikirata tarlumo bibibilta lau manangihon hata de debata naga biturpu jamita tuminggu tanggal 25 Juli 2020 sada ima di minggu pawaluhon dung trinitatis. Hata de debata dienet sian buku dua raja-raja bidu opat mamuka maisian ayat 42 saharo di ayat 44. Dua raja-raja bidu opat ayat 42 saharo di ayat 44 songono mahata di jahuba hujahahon ma dihita saluhutna. Dungi Roma sada halak sian baal salisa nama buan dihalak ni dibata aka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian eme sia simun dohot itak sia dahanon dabinulgang di bagasan hadak kadanganna. Dungi di nasi Elisa ma lehom mai di situan natoropi asamangan nasida. Dungi di nana posonai ma bihama pangalehokku mangganupi 100 halak alai ni nasi Elisa ma saya lehom mai di situan natoropi asamangan nasida. Ai songono dohata ni Jahoba ikomangan akka jolmai jala ikon adong dopeteba. Dungu di parade mai di jolo nasida gabi mangan nasida jala adong dopeteba hobar tuhata ni Jahoba. Ido yanggo sahat ni hata ni debata. Hurian itu hata rasa khawatir manang biar manang lomos ni ruha. Boido masa itonga-tonga ni nguluta. Sada pakilalaan na boi masa diganup jolma. Allah itu tu songon halak na porsea hita. Nunga diajarhon marhiti poda pangajarion ni huriai marhiti hata ni dibata. Asa songon halak na porsea hita tu dibata. Asa naing tapadau biar ni roha rasa khawatir manang lomos ni roha dinasa pardalanan ni nguluta. Hurian itu hata adu nama bahen molo sipata olo mabiar hita molo sipata adong rasa khawatir manang lomos ni roha di ngulutau. Somalna nasa halak nasay mangasahon gugu ni pikiranna nasa halak nasay mamakke gugu ni pikiranna lau mangatusi saluhut parsuryorna ujungna gabi madabu ma manang tubuh ma rasa khawatir lomos ni roha manang biar ni roha. Rupani mulu adong sada ulaon manang sada pakirimon alai ala nunga mangasahun gugu ni pikiran gabi tadokma adang mungkini mustahil dui ulahonku adang mungkin boy oma na jut say masa itu ngatongan ni nguluta ala say tapangasahun gugu ni pikirata ubain gabi tubuh biar ni roha rasa khawatir manang lomos ni roha di perdalanan ni ngulutau. Hudan itu hata magodo pos ni roha ni halak nasai mangasahun gugu ni pikiranna di nasa parsoryorna. Magodo pos ni roha ni sasahalak molo say mangasahun gugu ni pikiranna lama mikiri manang mangatusi namasa itonga-tonga ni parsoryon ni nguluna. Ido namasa diturpukon nakin didok sada halak sian baal salisa ujui dibongotisi Elisa huta Gilgal jala tongon muse masa halya potir disaluhut pagi sini hutai dibahini dinaro halak baal salisaon roibana lau madapoton si Elisa lau pasahaton patumonaan parbueni naniulana ala dung diboto ibana si Elisa borhatu Gilgal jala diboto
masa haliopotir manang kelaparan dihutai Roma ibana lau pasahaton patumonaan na niulana perpuluhan manang pasahaton patumonaan na niula nunga gabi sada hasomalan itu ngatongani halak Israel sianona yang parjulu idauta nang pe ahana masa ditikii alai tanggung jawab manang kewajiban ni sahalak baal salisaon ima toktong olo ibana pasahaton parbui ni ulana manang patumonaan ni nani ulana ima marhite 20 sagu-sagu dohot itak marhite 20 sagu-sagu dohot itak sasitong na di situasi haliopotir si songoni riko doon di si Elisa jala hak ni ibana do jabar di ibana do boy lau mamakai manarihon narikot dingoluna alai hurian itu hatta nang penaking riko ni di si Elisa alai dung dipasah sagu-sagu do itaki tu si Elisa alai mahata ni si Elisa tuna posonai narosian baal salisa didok asa diparlehon tu situan natorop nasatia dope tu dibata ala masa-masa parsaroan hati hai gudang nama manadikot dibata haraparoni ima uhuman na pinasa ni dibata tu akka nama nimbil nama dausya dibata nama noba akka baal di hati hai alai adong gope tardok marsaratus halak nasatia dope lau patuduhon parsaoran na tu dibata nasatia dope lau manoba dibata jala manghiton si Elisa ainunga ditonahon jahuba tu si Elisa lau mar mudu-mudu akasituan natorop ima gudang na mar 100 halak alai dung didok si Elisa masongoni asa diparlehon tu akanatorop ima marhira-hira mar 100 halak Roma alusni naposoni madok ai bohama bahenokku mangalehon manang manggohi si panganon ni sarosalakon ai hola 20 do sagu-sagu dot ita dia matar bahe ni boha matar bahe nau membagi itu akasituan natorop ninna naposonai tu si Elisa aidang mungkin ni di pikiran ni halak baal salisaon dia mungkin 20 roti mana sagu-sagu bui bagi ris bahkan mungkin bui busuron saras halak hurian itu hatta alai didok si Elisa parlehom ma ainungai tonani dibata asal lamar budu-budu manarihon akasituan natorop nasatia dope tu dibata di hati hai hurian itu hatta adona naing idauta sian parangke na pinatuduhon ni sahalak baal salisa dohot parange na pinatuduhon ni si Elisa nagabi bui tiruan tutonga-tongata di partikian sinuaingon na parjolo jok do alasai tapangasahun gugu ni pikrata dia kasih hirimota dia aka ulota sasitonga gabi di sido dang bui idaut tahuaso di bata molo saya tapangasahun gugu ni pikirata ingok makamang do akainang huriana hinaholongan las di sido dang bui ta ida huaso ni di bata mangula di bagasan nguluta ketika kita mengandalkan pikiran kita maka kita akan sulit melihat kuasa Tuhan untuk berbuat bekerja di dalam hidup kita. Napa duahon asa naing hita songun halak naung porsia tu debata unang marpangusadian tu gogo ni pikirata asa unang tubuh biar ni roha asa unang tubuh rasa khawatir unang tubuh lomos ni roha di ngulut taon. Napa tuluhon ahadona yang idauta sian parange ni si Elisa
Naking sasitong riko di ibana do na pinasa ni halak Baal Salisa. Alay nanaing idauta. Dang holat diri na isarihon. Dang tarlumubit manang naparjulu isarihon dirina. Ale ala nunga marsuru di bata. Ubain didok ibana. Parlehom mak tuah kasih Tuhan na toro. Songon na niulan si Elisa ima manarihon akan atorop. Ito nga to nga ni halia putir. Iba na pedoho do. Terdampak halia putir. Alay roh hamar panarihon onido. Nanang taida sian si Elisa. Hurian itu hatta mangalehon sian haadongon. Itu hal yang biasa. Alay mangalehon sian hahurangan. Ima parbui hapersiaw. Mangalehon sian hahurangan. Ima parbui haporsiao ni halak na sai marpos ni roha di panarihonon ni di bata. Bahado hita itonga-tonga partikian sinuaing. Itonga-tonga pandemi COVID 10 siaon. Sudedo terganggu. Tuk gudanggo akka ala na persiaka ruas ni huriai na aguan parkarejuan nang mungkin hita morua kapacariata morua kapadara maninguluta buha terbahed dope tergora dope ngulu haporsiau tahun lau mabahe nadinggan lau manarihon halak na hurangan nang pehita pe buido honon hurangan oma nanaing manungguli roh hatta ganup hurian itu hatta. Naing tarjou hita. Unang mabiar lau marsilehon lehon. Tuak kahalak na makarikoton na rumik kok dope. Di tonga-tonga ni nguluna. Na mangihut. Porseya mahita. Ala di batado na mo na manopahita. Aisyah debatado hanguluan nata jaloon ingok ma porseya mahita dang mungkin tadi konon di debatahita karena Tuhan yang menciptakan kita, Tuhan yang memberikan kehidupan kita, yakinlah Tuhan pasti mencukupkan apa yang perlu bagi hidup kita. Dang mungkin itu pajol mai itu pa akka nanti nopa na alai dang disarihon. Sesuatu hal yang pasti Tuhan tidak lepas tangan. Tuhan tidak pernah membiarkan kita dake pasubu di bata hita. Manang songo dia pe parsuryan ni nguluta. Namangihut lau marnida tok tonggo na diramuti di bata saluhut nasa na tinopana. Songo topi ni mingguta diramuti di bata do bangsona. Nunga madalani 7 tahun COVID 10 siaon. Alai naing dohonota naing tahati dakon akamang do akainang. Mungkin adong syak kita na terdampak alani kopiton. Mungkin pengurangan pekerjaan, pemecatan. Moru akapadaraman, moru akapacariata alai sadan yang dohonon nami. Jalaga bisukusuk kutu hita. Buha, di situasi nuaingo. Adong go na syak kita mate alani aturaparon. Adong go syak kita na mate ala somangan. Hupikir daw. Upikir daw ala toktong do tahilala pangaramotion panarihonon di bata di hita molutung pe di situasi nuaingon ikopos rohata dang dau di bata syak kita idia do lapatan ni nadiramoti di bata molutung pe dang bui marlubi-lubi pinomat hita dang hurangan di ngulut tau molutung pe dang marlubi-lubi hita di ngulut taon pinomat dang hahurangak kita di sipanganon parabiton ima sada hataridaan na toktong diramuti di batado hita disariho di batado nguluta nang pe di situasi COVID sinuaingon toktong mahita madok mau liate itu di bata ala diramuti do pe hita sahat tutikion nang pe itonga-tonga hamaulon COVID 10 sia sinuaingon. Na mangihut hurian itu hatta unang ukur jangan ukur berkat Tuhan unang ukur pasu-pasu ni debata marhite naung jinalom urbani songonon
ukuran naung tarajumi di pasu-pasu di bata hita ala nunga gudang aka tangyang tajalo manang gudang aka pasu-pasu na tajalo dang bui iga bi ukuran atong mulu tarajumi bah songon na gudang go petang yakku na sejalo Tuhan songono do pe parngulu aku dohono do naso tar pasu-pasu hita dongo dohono do naso di pasu-pasu di bata nguluta pikir dah jangan pernah ukur berkat Tuhan melalui apa yang kita terima dalam hidup kita. Unang ukur pasu-pasu ni di bata marhiti anang jinalom di golum. Ai lobi sian nata pangido nunga di leho di bata. Ahamai hosa hanguluan. Dang targarar hita dang tartuhor hita hosa hanguluan onak kamang akainang huria na hinaholongan. Di bahini saleleng di leho di bata dopi hanguluan saleleng marhosa dopi hita di ngulut taon. Ido pasu-pasu na balga. Saleleng hipas dopi hita di pamatang taon. Ido pasu-pasu na balga nang tajalo sian di bata. Di bahini mahuria ni tuhata. Ditugu mahita marhite turpuk jamita. Tuminggu pawalu honon. Songon nidok di hata di bata di Matius onom ayat 33. Saiju molu malului hamu harajaun ni di bata. Dungi tabah honon nama aka odeng di hamu. Saiju molu malului hamu harajaun ni di bata doho tati goranna. Dungi lehononna tabah honon nama aka odeng. Tuhita saluhna. Unang mabiar hita, unang tahu tak kita. Ale molo tumpe, nunga jumolo ro biar ni rohai nunga jumolo ro lomos ni rohai. Pajonok mata Tuhani, pangido magogo, asa tapatalu biar ni rohai, asa tapatalu lomos ni rohai. Songon halak namar pakirimo kita unang mabiar, songon halak namar pakirimo kita unang loas. Biar ni rohai maringan di bagasan nguluta, lomos ni rohai maringan di bagasan nguluta. Asasiani tokto terbahen ngulut tahun lao madok moliate tu di bata ai disarihon di bata do hita saluhutna songon sada ede setonga-tonga ni punguanama di dok songonon disarihon do tokto ngulut tasaleleng mangolu di tanon saharo di saleleng leleng nado asini rohani de bata dang masa di holong ni rohana tahe pangoluhon tino panasude alani unang saihol soan rohata dinasa narikoti hangoluan saleleng leleng nape di parade tuhatai di bahini ma tuhita saluhutna unang saya holsoa kita, unang taloas lomos ni roha biar ni roha. Mian di bagasan nguluta. Alailam tapapos ma roha tatapapos manguluta. Ingot ma. Disarihon di batado ngulutaon. Toktong do diramoti di bata nasa ngulutaon di pardalanin ni ngulutaon. Asal ma olu hita marpos ni roha tu di bata. Tuhata mamasu-masu, tuhata margogoho kita saluhutna. Tuhata mangaramoti jala mamasu-masu hita saluhutna. Amin.